Bilten milye lazournen pour sa Lendi 26 Me, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki negosyasyon avek lasosyasyon ki regroup bann zabitan Cascade ki ti ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL pa'n aret konpletman. Liniversite Sesel i lans nouvo kour dan Data for Decision Makers ki pou dire pour 10 zour. Detay sa bilten. Dan sa zafer zarm ek prevansyon terorizm bomaten, avoka ladefans in fer en demann pour ki Sef Ziz Ronnie Govinden i sorti dan sa zafer. La Sef Ziz in donn avoka prosekisyon ziska 2 er apremidi ozordi pour prezant zot pozisyon lo sa demann. Pour fer en rapel dan sa ka ki annan kat akize, Sakoup Valabhji, Mukesh e Laura, Leslie Benoiton e Frank Marie. Minister Ledikasyon ansanm avek Renaissance Learning in fer en formasyon pour bann formater lo My Own Reading Program ki prezan i dan plis ki 110 pei. Sa platform nimerik Angle i anvizaze ogmant kapasite lir e konpreansyon bann etidyan primer atraver bann konteni personnalize e enteraktif. Zot in bomaten fer en formasyon pour ed bann ansenyan ki pe servi sa platform pour zot kapab pli byen deservi bann zenn dan zot laprantisaz. Chris Job, ki zofisye senior pour progranm laprantisaz Renaissance, i koz lo bi prensipal sa workshop. myOwn is an online digital reading platform. So there are over 10,000 books available on myOwn, each with audio narration, different built-in scaffolding tools like a dictionary, a journal, highlighters, lots of different tools that allow the pupil to interact with the book in a way that they couldn't with a physical copy. There's also a lot of reporting for teachers, so teachers can go in and see how many books have been read, how many quizzes have been taken, and that can help support their literacy and comprehension development. The original goal for the myOwn project was to develop a culture of reading in school and at home, and we've achieved that. We can see how many books are being read, how many hours are spent reading. Now we want to shift the focus from volume to comprehension. And today we're sort of having a deep dive into the data, what the comprehension scores currently look like, but we're also going to start brainstorming collaboratively different barriers that might be in the way from achieving good comprehension. And we're going to come up with practical solutions to overcome that, that we can share with all of the schools. One of the key metrics that really sticks out to me is that 51% of reading takes place outside of the school day, so in the evenings, at the weekends, which sort of supports our belief that we have developed a culture of reading. It's thousands and thousands of books are being read every week. It's great to see that a lot of those are done outside of the school day and at home. Apre plizyer demann, Liniversite Sesel, an kolaborasyon avek Liniversite Oxford, zot in lans en kour kourt dan Data Analysis for Decision Makers ki pou ogmant kapasite bann travayer dan gouvernman. Sa kour i dire pour 10 zour e partisipan i ekspekte kapab artikil valer desizyon baze lo lenformasyon kolekte dan en tan reel. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki alafen sa formasyon, i ekspekte ki bann partisipan a kapab gard sa kominikasyon avek Liniversite Oxford pour partaz bezwen akademik pei. Nou manda se anmenn lemonn akademik dan Sesel atraver liniversite, e osi Sesel i kapab sorti an deor atraver liniversite pour sa bann diferan domenn. Donk lefet ki Oxford in aksepte pour vin fer en course koumsa ki vreman demann isi Sesel, Data Analysis for Decision Making, nou vreman kontan akoz sa i premye ki nou pe ekspekte plizyer lezot course nou kapab ofer avek Oxford. Donk nou kontan ozordi ki nou kapab anpli en laklas, akoz i montre Oxford osi ki Sesel vreman annan lentere, akoz si napa personn ki enterese, zot pa pou vin kot nou, zot pou al en lot landrwa. Donk nou pe ekspekte, nou pe espere ki sa course i premye dan plizyer ki nou pou gannyen, e nou konnen pour dir i pou benefisye nou bann travayer isi Sesel dan tou domenn. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki negosyasyon avek lasosyasyon ki regroup bann zabitan Cascade ki ti ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL pa'n aret konpletman. Parey sa lasosyasyon ti fer resorti semenn pase, sa lasosyasyon ki apel One Voice ti anvoy en kominike kot bann medya kot zot ti dir ki zot pe aret tou negosyasyon avek gouvernman, lakonpannyen CCCL. Zot ti dir ki zot aprezan eksplor lezot mwayen pour rod lazistis ek konpansasyon pour bann viktim. Nou ti demann Minis Derjacques reaksyon gouvernman swivan sa desizyon ki sa lasosyasyon in pran. Si sa lasosyasyon One Voice i deside met sa case an kour, i riske ki zot pa kapab montre si CCCL i koupab anba lalwa. Nimero 2, sak endividi ki pe claim domaz pou bezwen debout devan en ziz avek zot sertifika medikal, par egzanp, avek zot temwen, e prouve ki zot in ganny domaz, e ziz pou deside konbyen. E sa i kapab pran plizyer lannen, parey ou konnen. En ka i kapab pran 2 an, i kapab pran 5 an. E i annan gannyen, i annan perdi. Alor, gouvernman pou kontinyen avek sa zefor, premye, reparasyon bann lakaz ki reste, sa 2 ou 3 poursan ki lakaz pa ankor ganny repare. Apre de, i pou kontinyen mediate, savedir sey ganny en settlement ant CCCL avek bann dimoun ki'n ganny afekte. One Voice i reprezant en poursantaz sa bann dimoun. Mon krwar i annan bokou plis ki 300, 400 dimoun ki'n ganny afekte. E nou ava kontinyen koz ek One Voice e nenport dimoun ki'n ganny afekte. E nou ava kontinyen gete ki mannyer CCCL avek zot i kapab tonm lo en lakor. Alor, an Zen, nou ava ganny en larepons en pe pli definitif. Savedir si nou kapab annan ki loperasyon i kontinyen san eksplozyon, san dinamit. E Minis Derjacques in dir ki pou annan en lesey pour servi en lot metod pour kas granit, e si sa i en sikse, CCCL i kapab kontinyen son loperasyon pour ganny larzan pour pey konpansasyon. Nou'n zwenn zot dan en fason regilye isi dan sa lasal. E nou'n dir ki nou bezwen gete, premyerman, ki mannyer CCCL i kapab kontinyen son loperasyon, selman san servi dinamit. Dan milye Zen, i annan bann ekipman ki pe vini ki pou servi liquid oxygen pour crack granit, san eksplozyon. E sa experiment pou ganny fer Praslin. Sa bann enstalasyon in fini lo bato pe vin Mahé. Savedir dan milye Zen, CCCL pou envit One Voice avek nenport dimoun ki enterese, selman pa tro bokou, akoz i experiment, lo Praslin, pour nou gete ki mannyer i efektiv vizavi granit. Si i efektiv, e nou pou kapab kontinyen loperasyon kot CCCL, sa pou en sours larzan pour met dan sa trust fund, 1 milyon roupi tou le mwan, pour kapab pey bann ki'n ganny afekte, moral damages avek economic loss. Lo kote spor, i annan komite basketball 3 kont 3 ki ti organiz zot premye klinik Sanmdi lo zimnaz Victoria. Bi sa klinik pour sa komite se pour ganny plis zofisye pour ede avek devlopman sa spor, vi ki ase nouvo isi. La bann ki ti prezan kot sa klinik ti pe aprann bann debaz dan sa spor, kot la se chairman komite basketball 3 kont 3 ki ti pe fasilit sa klinik. Chairman sa komite 3 kont 3, Yana Malbrook, i eksplike ki travay ki sa komite pe fer. Nou, konman 3 kont 3, nou la pour nou rebuild sa lakominote basketball. So, lo kote coaching, lo kote zwer, lo kote zofisye, nou konmans ek zot en pti lankadreman kot basketball tou lazournen pe ganny zwe zis la lo Victoria Gymnasium. Nou 3 kont 3, nou pe desantraliz basketball, kot nou pe fer nou bann levennman dan bann rezyon, distrik, wherever ki an deor Victoria Gymnasium. So sa, an retour, i pou reagrandi sa lafanmir basket. I either ou'n deza en zwer aktiv, ou'n retire, ou zis annan sa lantouzyasm pour sa sport, me selman ou pa konnen ki mannyer ou kapab kontribye. So, 3 kont 3, li, i la pour nou ralye tou sa la, met ansanm. Nou konmans al partou dan lakominote, kot nou kapab ganny lezot dimoun ki enterese ek basketball. I pa neseserman ki letan ou join 3 kont 3, ou restrikte pour reste zis kot 3 kont 3. Pran li as en labaz pour vin dan basketball. Ou konn en pti pe lo kote 3 kont 3, e si evantyelman ou anvi move into 5 kont 5, you're at liberty pour fer sa. Me selman, nou la pour nou travay ansanm. Nou pa pe mont lo lipye personn, nou tou nou basketball, nou menm kominote, nou la pour agrandi sa kominote. So, nou pe konmans ek zenn, ki zenn ki pe fer sa devlopman pour nou. Nou devlop zot, ki zot osi zot grandi ek sa sport. Akoz se zenn ki larelev. Mwan osi, laz ki mon ete, ankor dan 20 an, mon pa pou la pe pratike. Me selman, mon bezwen aprann sa bann apre mwan, ki zot osi zot kapab kontinyen anmenn sa sport lo sa nivo ki ti ete. E se avek tre bon leksplikasyon Yana Malbrook ki mon termin bilten pour milye lazournen. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon Lendi.